Video yathu lero tionesana mmene tingagwiritsire ntchito ma application amene tapanga hide ende kuti tiyabwezerese tingatani ndi mosada nthawi tiyambe. Ndiye chomwe timachita ndikupita apa pa search, kenako tipanga search application amene tambisa uja mwachisanzo kuja tinabisa Facebook ndiye tilemba kuti wa Facebook ndi mmene mukuonera papa application iyo sabwera komano ku settings amaonesa kuti application iyo alipo ndiye kuti umangompanga click apa ndikupanga open. Zikatero ndiye kuti pakhala kuti tafikano ku Facebook kwathu nanga tikafuna kuti timbwezerese tatiye ndionesenso ndikuti timatani tinchose ku hide kuja ndiye kuti mapita apa pali madoti atatu, kenako settings, kenako hide apps. Ndiye ma application amene unapanga hide amabwera apa pa hidden apps ndiye kuti umangopanga click kenako ndikupanga done. Zikatero ndiye kuti zimakhala zatheka application uja amakhala kuti wabwerera. Basitu kupanga kwake ndikumene koko. Ndiye ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tionanso video satira.